Bonjour, je suis votre sapin de Noël. Voilà 5 conseils pour que je resplendisse à vos côtés pour les fêtes. 1. Couper la base de mon tronc de 2 centimètres pour me permettre d'absorber l'eau. 2. Je peux boire jusqu'à 2 litres d'eau par jour. Vérifier régulièrement que j'ai toujours de l'eau dans mon support. 3. Je n'aime pas les sources de chaleur. Merci de me placer loin des radiateurs, la poêle, c'est cheminée. 4. Je n'aime pas non plus les courants d'air. Gardez-moi à l'abri de la brise. 5. Attention aux décorations trop lourdes. Mes belles branches risquent de se casser. Merci pour vos bons soins. Passons de belles fêtes ensemble.